Bienvenue dans la Chronique 4, une chronique qui parlera de chats et d'histoire. Nous commencerons directement par les chats dans l'Antiquité. De 1785 à 1757 avant Jésus-Christ, époque transitoire entre le Moyen et le Nouvel Empire, l'Égypte vénère Bastet, la déesse chat au corps de femme et à tête de chat. Symbole de l'amour et de la procréation, on l'honore à Boubastis ainsi qu'à Saqqara. L'élevage de chats sacrés, imploré au cours des festivités annuelles, est une pratique courante. Ils sont nourris de pain trempé dans du lait et de poissons du Nil. Puis, ils sont exhibés dans un panier afin de recevoir les hommages des populations. À leur mort, ils sont enveloppés d'un linceul et leur corps est traité à l'huile de cèdre par un embaumeur. Vers 950 avant Jésus-Christ, s'instaure la momification des chats. Plus tard, une très forte propagation de la culture grecque au pays des pharaons, au IVe siècle avant Jésus-Christ, époque de l'occupation des Perses en Égypte, la coutume est bien ancrée dans les mœurs. Les momies sont de plus en plus nombreuses, la découverte de 16 nécropoles de chats, dont les plus importantes sont situées à Beni Hassan, à Saqqara et à Boubastis, en est l'illustration. Lorsqu'elles sont expédiées par bateau en Europe, ces momies de chats seront conservées au Natural History Museum de Londres. Mais elles sont si nombreuses que l'on devra se résoudre à les utiliser comme engrais. Ces trésors anciens ont permis des révélations grâce aux recherches effectuées récemment au rayon X. Il s'agit en effet de chats très jeunes, pour la plupart âgés entre 2 et 4 mois, ou de 9 à 17 mois. Un détail apporte un nouvel éclairage sur les mœurs égyptiens. La marque de strangulation qui affecte le cou des chatons montre qu'ils ne mourraient pas forcément de mort naturelle avant d'être plongés dans le natron puis embaumés. Néanmoins, la culture vouée aux chats d'Égypte laisse des traces. Son rayonnement s'étend à l'étranger, en Gaule, où la découverte d'amulettes, de statuettes de Sistre, notamment dans la ville de Toulouse, où ces objets datent probablement du 1er siècle avant Jésus-Christ. Ces lieux témoignent de la forte implémentation et de la large diffusion du chat. La vénération du chat par les Égyptiens a longuement alimenté les écrits des auteurs grecs. Hérodote évoque le deuil qui s'impose dans les familles à la mort de l'animal. La tradition exige que l'on se rase les sourcils en signe de désolation. Diodore de Sicile décrit la passion qui habite les Égyptiens à l'égard du chat, dans un récit qui se déroule à l'époque cruciale où les Égyptiens redoutent la guerre avec Rome. Il raconte l'impuissance du roi Ptolémée Aulète, père de Cléopâtre, à sauver du lynchage un Romain qui, par mégarde, avait tué un chat. Les lois visant les meurtriers d'animaux sacrés sont d'une rigidité telle que le roi n'a aucun pouvoir de les transgresser. Le chat est sacré, il peut infléchir les décisions de ses adorateurs. Au VIe siècle avant Jésus-Christ, selon l'historien Polybe, cet animal occupe un poste stratégique lors d'un événement militaire. Il s'agit du siège de Péluse par Cambyse II, roi des Perses. Les ennemis se sont emparés de chats qu'ils ont placés juste en première ligne des combats. Cette ruse va provoquer sans tarder la reddition des Égyptiens qui refusent que leurs animaux sacrés soient la cible privilégiée des batailles. En Orient, le chat est également révéré. La légende raconte que Mahomet a préféré sacrifier son vêtement et en couper une manche plutôt que de réveiller sa chatte Moueza, assoupie dans ses bras. Au XIIIe siècle, le sultan Eldaher Beybars lègue pour les chats errants la totalité d'un jardin appelé le verger aux chats, ou Kait el-Kuta. En Extrême-Orient, le chat bénéficie d'une très haute estime. Les moines bouddhistes pratiquent l'élevage des chats sacrés. Au Japon, le palais de Kyoto ouvre ses portes à une chatte blanche accouchant de 5 chatons. Le temple sacré à la chatte Maneki-neko, assise, une patte levée en signe d'accueil, prouve toute l'adoration que l'on porte au chat au pays du soleil levant.